Ale dvama z tebe! Ja,
Hadi Chris, hadi Chris, hadi Chris, hadi Chris, hadi Chris, hadi Chris, hadi Topka. Bravo, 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 bravo,
Attention, toi, mais ça suit. Кутия земи. Е, там много я.
Ya burada bir şey girer. Haydi. Koy bakayım top çek. Haydi girer mi de? Stop! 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 Stop!
Gledaj, stoj, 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 stoj,